vong re vong atumsi compensation kelongdun lapen compensation kelongdun amen ta ne nangpupo, mama lo Prodip Terang inut lo, lapen Raising Rongpi lake SGB lo, lapen apiso amen pen Mala Beypi lapen Mohesh Tokbi lake jahadak hapu atok si arong lake dak kachirapdun ta ave lake, laso Mohesh Tokbi ke. Dak, oh, Romesh Tokbi. Thang kachirapdun ta ave ta alongle. Dak kachirapdun vekvek arong re ahem adung vekvek akangbura atum ta thangta chinide. Apuriar hi jan aphansi chipi aret lo la SGB Raising Rongpi abang ke. Athe Muniram Rongpi, Raphel Ingleng, Rostom Rongpi, Phudang Tokbipi, lapen Hun Phangcho, lahai atum nat nat pen ahong ha heloving heloving amonit atum anta dak amen nangchijokdun. Sitame lake bang dak understanding dokok pulo. Ma pensi understanding dokok ma pulote lake dak ARO pensi understanding dokoklo, latum angbong understanding dokok pensi latumsi longchotlo. Baki dak arong asor atum ke longdun abang avelo lapen ke kangbura atum pen kachingbai avedet pusi netum abang ke lake condemn lo. Je la-an lason netum aphan nanglang plot nanglang rop netum dak Duarbagori along netum ta aphan nangchingbai nangji ke kenangsot do pu atum aphan ta nangchingbai ponlin lepin. Netum aphan lamthe the avepin pon netum ning kekang ning kepunglo. Laso pusi netum ke laso soil conservation alongle lake 110 plus netum lake netum privek pu. Lasi laso kepri alogot ke nangkechirapdun nangji atum ke lake hamphang asong atumlo. Lapen dak Kohora asor atum ta nangmek prang non. Kohora asor atum sitame nangcherap nangchetodun nangji netum kadokave angsong pen anta netum chingki chethanlin pen laso alongle abang ke pridak pu. Lapen ke ne direct kepu abang ke itum kopi pusi pini arni methang local a CEM, tho local a EM dokok, Richard Tokbi dokok ahut ta pi pusi laso apot netum aphan thang information ave rat pen chingvailin avedetlo. Alang ta laso kanghu along kachirapdun dokok pu abang ke neli jongdakji. Athe aphrang aphrang a EM atum Roton Ingti adin ahut ta longle kejor arjulonglelang. Lapen ke hala pine MEC pu halaso Benting Terang ahut ta laso longle kejor arjudun longle. Tame non EM Richard Tokbi apirit ahut longle kejor, kejor, kejor. Avepin ahut ladak along ke la Kohora asor atum ke hedi. Kohora asor arat da Kaziranga along adai hui kedo Diring pen chenglok, ha Bagori pen chenglok hedi. Ahi kejang thai avelo non ningkan phli pho philote. Latum ke hapu petbomlo, chojorbomlo, athe brokers dopik da. Brokers dokoklo, ya adon adon dampo laso longle jo bang parok atum nangkehang pidet nang, nangphan ta sikai sini do. Rong asor atum ke asapo jokdudun vokvaklo, kere set kalidet, hori bong bong ni pen baidampo, ador ikom pen namdunpo, alangtum abang ke alak alak lo, non son i latum aphan ke 2 lakh po, alangtum kachidil dam ke 15 lakh, 20 lakh pu son son chidil dam retlo. Lasi alang ka signature si brokers atum ke avedetlo mati. Longle amalik pen hala kenamvek amonit atumsi chidilpo. Tame la brokers dodunkok ajoine si dak netum Kohora area an ke longle hedi personal alongle ta jorpilaplo, mane aphan chiri kep jorlo, mane aphan chiri ingkoi, mane aphan ke 70. Non hala pine Bhaigo Kalita aphan ta jor-etlo 75 bigha ne bak doji, lake exact un-e tame 50 plus laso alongle bigha ke lake chini. Ladak ta Ecoland nangkebipo. Lason thakthak dopik nang nangtum inquiry lapji pulote un-e. Lasi ne direct jongklok si brokers kedokok ajoine lapen SGB kechokche ajoine dak Kaziranga along alongle adui ahoi alongle ke konbomlo. Lasi ne kachiningridunji pu ke hamphang asong do-an, Karbi Anglong hamphang asong dopik. Lapen ne kachiningridun nangji, ba ne kachiningriji abang ke lake hamphang asong atum chot kalidetji nang ke Karbi Recho pen chenglok, Chinthong Ronghang pen chenglok, Karbi Rong Asar atum pen chenglok, Karbi Anglong along Rong Asar Amei atum do, Rong Asar atum anta nangcherap nangchetodun pet pen laso longle abang pridak nangji lapen ke la brokers atum, la Prodip Terang brokers atum, lapen ke la SGB Raising Rongpi aphan la inut aphan abang ke pa-resign ta pa-resign non SGB pen, pa-resign non. Chi-resign je pute ladak along alongle ke lake ahok si nangthan dak de lake. Gaib lapji, la ano vet chojor lapji, alangsi NOC chipidun lapji. Lasi laphan ke dak Kaziranga a-area pen sitame plung nangvek nangji pu abangsi neli condemn lo. Kadokave Karbi Recho atum ta nangchedondun nangji, Karbi Recho atum ta vang nangji, Chinthong Ronghang atum ta vang nangji, Karbi Rong Asar atum ta vang nangji, Rong Asar atum anta jangchingrum pen neli lapen ke ma det a-time abang nelitum pupo pinepo, nangtum ha det a-time nangpachechinipo, nangtum kadokave ta laso arni vangpetsi Raising Rongpi aphan abang ke plungvek nangji, laphan abang ke plungplete ladak along alongle ke avelo, lake monit atum future do thai avelo, Kaziranga alongle, Kaziranga along adui ahoi kedo arat atum kedo thai avelo. Lasi neli non condemn lo, laso longle kepri along nangcherapdunji aphansi pini ne puthot media person atum aphan hanglo, nangpachi ekdom Karbi hamphang asong do-an atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan pachinitha, netum along dak nangcherapdun tha, nelitum det ke un-e pusi hamphang asong do-an KSA pen chenglok. Karbi Women Justice Forum pen chenglok KSA ta aro dopik. Non ason Inglongpho do, Lumding Road KSA do, lason thangthang si dopik KSA ta lapen ke KSYSU tangho, United Karbi Student Association tangho, dopik SYC tangho, is organization amen dopiklo. Hamphang ning ta ningje-et un-edetlo. Lasi nanglitum kadokave nangcherap nangchetodun pen laso alongle kepri along nangcherapdun tu. Mo a-date a-time nelitum pachinipo. La-ansi neli lamthe ingtonponkoklo. Pu nelitum akorte atum do, pu atum ta do, latum pen ta pachiniponang. Nelitum ke lake public a-demand atengsi nelitum abangke ningje 250 bigha alongle alam pinak. Soil conservation alongle lata department alongle lata 250 bigha. Lake department asor pen chelangsi, SGB lapen ke la inut banghini a-leader atum pen chelangsi, council CEM, EM atum pen chelangsi, laso alongle ke jordetlo, gaib chiklo. Sitame nelitum karjulong ateng pulote je council apen abangke notice nangpalelo tangho, SGB Raising Rongpi aphan. Two time lo tho, SGB Raising Rongpi aphan notice nangpale je rong asor atum pen chingvai lin noi, je laso alongle kepripo pu. Sitame laso a-notice ta patujoi. Raising Rongpi patujoisi la chot ta kalilang, council asor atum sitame je laso soil conservation alongle jongsi pridakji pulote latum ta newspaper along, la Assam a-newspaper along hai ad pinangji latum. Pivek nangji lake a-right do. Latum ke newspaper along ta pipe. Lapen ke dak netum local EM, CEM atum ta do, latum pen ta netum dak rong asor atum aphan, rong throk rong kep ne ko-an ne dak local atum do, dak netum Duarbagori local atum dak chikoinot, soil conservation alongle atum pen netum chikoinot, chikoinot SGB atum do, GB atum do. Sitame latum pen ta thang kachingvai ave. Lasi parisi netum dak 13 arni netum protest lo, slogan ta hanglo. Halaso arni ta netum along ekdom GB atum an nangchetongdun lap. Rong throk a-GB nangchetongdunlo, lata ne arong amen, nana arong amen si nangkedo, akangbura atum nangdun ma amen ne puponpo. Raising Rongpi arong a-GB ta nangdunlo, kangbura ta lake dak adung het chikoinot akangbura lo, lata thang information longle, thang update ta chinidunde tho laso alongle kepri logot ke. Lapen Raidang Ingti arong akangbura ta nangdunlo, Sem Ingti akangbura ta nangdunlo, lapen Sarbura Ingti, tho Sarbura Singnar arong akangbura ta nangdunlo, lapen ke Kangbura Singnar arong akangbura ta nangdunlo, lapen Diring Kramsa arong akangbura ta nangdunlo. Dak netum parnisi ladak netum alam abangke ladak protest tangdet pen netum la kangbura atum pen chingvaisi laso alongle abang pridak nang pusi netum pridaklo, lapen dak kam ta pabon cheklo laso arni. Sitame kam abang nangchi-ot thubom. Sitame netum laso ahut netum ining chepathisi latum aphan abang padamjuilo he, patumi alom netum pa-stop cheklo. Tame halaso arni netum dak longle kepri alogot netum abangke kangbura atum pen chingvaisi la site for church, site for Rongker Karkli adovan lahai ta netum pini ponlo lapen site for Lukhimon amondir lahai ta netum hadak banner tarkang laplo. Laso a-banner non puta dolang, laso atengsi netum pachun ta pachunpo, pri ta privek hangjangpo lake. Athe netum laso alongle ke netum chidon unde, lapen chot kali, rat atum ta chidon unde, lapen Karbi Anglong hamphang asong atum do-an ta lake chidon un thekthe laso alongle abangke. Lasi neke pudamji pu abangke laso alongle netum kepri nangkok ke lalo, je ladak ke kachonghu alongle pinak pusi netum pri ta privekji, lapen ke ne isi kepudam abangke, je laso alongle jongsi prilo pulote hala rat dak local atum aphan ta pekponpo. Dak ma longle kave atum aphan ta netum pekponpo, inut inut aphan chiri si, lasi amen a-list non netum monai bomlo, komat ma aphansi laso alongle kepekpon nangji ma netum mo amen ateng pensi chiri si ta piponpo. Lapen ke ne dak kepuponji pu abangke, lalo je, netum non puthot neke pudam abangke netum RTI jok. Dak ARO office along netum RTI joklo, lahenlo RTI reply copy ke lahenlo. Ladak RTI along ateng pulote dak ke pinilo, dak ke soil conservation along sop ta la 250 bigha ta soil conservation alongle lo. Voiphit sita soil conservation alongle ke only 40 bigha avelang latum patta kedovek ke. Baki ke lake unclass alongle. Mane dak ketok ke lalo je 40 bigha ke lake industrial land, lake soil conservation alongle lo, 40 bigha ke. Lapen ke la another la ko-an ma alongle an ke lake unclass alongle pusi tokdetlo, lake unclass alongle pulote dak ke reservation alongle lang. Mane even B form ta apply abang avelang, laso alongle along ke B form ta apply abang avelang. Apak ta dak chine het ne longle pu jongklok ne, sitame pini kopi apotsi ante netum karjudam Prodip Terang aphan netum karjudam ke, neke ne longle dovek, lasi ne longle amen pensi neke compensation kelongdun pu. Lake ketia ta netum kroi thekthe. SGB abang lapu, SGB Raising Rongpi abang lapu, apiso amen pensi longle dak achiri achiri, abikha abikha amen chijokdun lap. Lapen amethang amen ta lo. Raising Rongpi SGB apok ta amethang amen latum banghini, hem ihum si latum banghini si amen chithaplak. Dak ke reservation alongle, lake pini ke ladak ke unclass alongle lang lake. Dak according to RTI along ke reply ke monit atum aphan aso alu nangpaklangpo. Lasi ladak ke B form ta apply vangvelang pulote lake reservation alongle lang ladak ke, dak ke jongsi laso alongle phridakji pulote dak arong asor atum pen chingvai sarsi phri nangji, media along pi nangji, council asor atum ta Assam a-newspaper along ekdom thedung thedung newspaper alongsi pini nangji, cheparai nangji. Non ke dak ke menmen vang ma nangpathirik ter ma inghujok ma pagaip chok rong asor atum thang chinidunde. Pini dak arong asor atum aphansi inut banghini atu puchot kali, dak arong asor atum aphansi bisi compensation ta kipi pon non. Duar Bagori angbong Kohora havar along inut banghini amen sungdet pon ke. Raising Rongpi lapen Prodip Terang, di. Latum banghini si lak Kohora, Diring to Bagori ko, anke latum si tarpo det. Mane latum aningkhang aling kacheplang along angsong la council pen tame latum along dodunkok ma pu ta neli mathadam. Pi apotlo pulote Raising longle longko ansi kejor ma council asor amek prangdunde. Lapen itum akorte thon itum chinghon asarlo, MAC Richard Tokbi alangli ta asap tame amek prangdunde. Lapen Raising ahut adur ne pini rat angno thandakji. Alang rong aso Kohora rat aphan akimi akam thang keklem netum theklongle. Lapen alangli kanghon kangjinso monit aphan ave. Alangli longle kejor kadokave tame alangli ke kerai dun nangji abang. Tame pini arni alangli si longle kejor ke kepaprang. Piso ke nam tame alangli ke piso banghini ke aphan ke kangsai nangji abang. Pini alangli ke achor ta banghini. Lason thaksi longle kejor abang ke itum Karbi atum apei abang akhei ke longle kechejor ke apei kechejor. Lasi itum apei aphan nangjor pingret ke itum dodun klip nangne. Lapen ning oipik. Lapen number hini alam abang ke lalo, itum kedamtang mass rally program along itum chinghon asar Tuliram Ronghang hadak along tin amei thepi thepi lang ta ningje je Karbi Anglong alongle ke enchi sitame pek thekthe. Lapen jorje, lapen bang aphan pachirai longle pu alangli kaningje ke ilong longni kali. Penang an adim ke alangli ningje. Lapen kadokave solang do Karbi akhei an ke theklong. Seta pini arni kopi apotsi dak Kaziranga Kohora along Raising Rongpi lapen Prodip Terang longle kejor angret ke alangli amek keprang dundedetlo. Alangli kaningje ateng pute alangli raidun thiptha. Lapen alangli le raire lote Karbi Anglong alongle ke komatsi kerai lo non. Kaziranga Kohora along vang non dak nongnam kechethong klong adim. Isi kemesen adim. Tame avepinlo non nanglitum. Sob Golaghat district aphan chipijaplo. Karbi Anglong ke Karbi atum ke pu inglong si dambomlo. Lasi, lasi abang ke hingnopiklo, netum dak Duar Bagori arat pen tame condemn lo, anchot kali Karbi Anglong arat pensi alanglitum aphan abang ke condemn nai, korte lapen ingjir atum neli kachiningri kangtung ke lahenlo, lapuson kacheplang atum aphan ke itum langding ne. Lapen non itum akachesong ke kangtonji kali, netum ke amede pathe ponbomji. Lapen lapuson kachesong ke netum epran le dam tame netum chechak thipji, la-ansi netum non phong ining kekang chepaklang ponlo, lapen ining punglo. Lasi lapuson longle kejor ke alangli non jor kangdetpo, mo bebisot alangli somar atum tame halahai alongle kejor adim ke mo ke akeng pak ta bidam longle. Non ladak DS company, ladak company Kohora along non nangbitanlo. Ladak ke Karbi ariso ejang atum dak kam choklemdun longpo. Lapen council along report ateng pute ningkan ko-anlo 99 years ansi ladak kepekpon. Lason kepektang ke Karbi Anglong ke dopiklo, pini arni kepektang adim Karbi atum kopisi ali ketheklong nangtum langdamtha, nangtum chinitha. Bokajan along CCI cement factory along haladak ke ne kechetok, MOU kechetok ke ningkan phokep vet. Lapen penang arni Karbi Anglong arat aso aphansi kam an tame la voreng oisa an tame ne pachoklemdun longji. Pini Bokajan cement factory along Karbi abang si klemdun do. Banghini ni bang kethom ne netum ta chini. Lapen pini ningkan phokep kali, non ningkan pharo ta kelepo. Halaso cement factory atum a Tuliram Ronghang kiplung dam unji ajakong do ma. Lason athasi ha Karbi Langpi along tame hala current ke-en along tame bang ko-ansi Karbi akorte atum kam choklemdun longlo. Lapen hala dak so adim Karbi atum plung un alang ma? Un-e. Lason si non dak DS company nangbitanlo. Non ladak la fencing tame bang boundary bonai japlo. Mo lote foot 15 an a-wire kangtui boundary ta nangbonaiji, Karbi atum akengpak hala dak bidamlo ipe he. Lasi lahai company, lahai kalili kalanglang Karbi Anglong akeja kethe keding atum nangkeklem thap, nangkeklem phru ke, alanglitum matha peme pensi ajat ta klem nangji apotlo. Lapen number hini abang non abang neli kachiningri kangtung lapen kaningje kang. Chongho Kaloso Miso Rongpo aphan ardon pretlo, Chongho Kaloso abang karli ahom chondam rai. Karli ahom chondam railo, karli abang ta ningthihak amat hanthar athe rot pet. Pu alam ta lapen hala Johi Bonghom pilo hanthar athe rot petlo, lapen ke aphi abang ke hanthar aphi ta Phakbelengpi amoi kluthuplo. Phakbelengpi ta keso chechak un-e-ong Lobong Timur plo. Lobong ta aningthilo, Vorbipi atar sap rai. Vorbipi abang ta ningthihaklo, Ingnar Nothongpo no lutchok. Ingnar Nothongpo ta ningthihaklo, ha abot be Recho Sopi bang lang chinglu dam, amat Arlong Timur plo ma pakong longdun lang. Laso alam ta do. Lasi hala Ingnar Nothongpo ta adai chen-e, hala Vorbipi ta adai chen-e, hala Lobong ta adai chen-e, pini adai ke komatlo lake. Laso alam abang ta nelitum chiningtung duk. Lasi adai abang Council asor ta adai chen-e, non neli kipu damji abang ke Council asor joridetlo seta chekrong thekthe lang pini arni an seta. Lapen ARO ta adai chekrong kre, ladak Jojo Terang akehai ta. Plus Joint Secretary Siim Taro akehai ta adai chekrong kre. Lata ha Council si chini. ARO abang pupo hadak Joint Secretary, Principal Secretary si chini. Ladak Prodip Terang lapen Raising Rongpi gune po lake ha angsong ko Council si chini. Council asor abang nangpupo thang alam ave. Lake Joint Secretary along dampo hala Principal Secretary si chini. Ante pini arni laso alongle komatsi kejor. Laso alongle ke thang adai ado che-en haihe pin seta dak longle abang ke bang konatso aphan pi-etlo. La abang ke klangdak hangjanglo rat atum. Lasi nelitum ahin pen sitame kachesong kangtonji pu abang nelitum ingtonte, athe laso alongle alam ke nelitum ke free vek nangji, athe nelitum kachesong along nanglitum rat hoi hamphang asong do-an Karbi Anglong nangtenang netene neta Karbi nangta Karbi avi pute vangnon, chesong nang, chesong rapet nang, ahok akangsai pivek nangji longle kejor atum aphan, ilitum Karbi Anglong pen amat chak pon thekthe pusi ilitum hoi pen sitame pinrem pon nang. Laso alam lo. Lasi pini neli nanglitum along pen lamthe la-ansi pajirmi ba kethan dam ke klardak alam ke lahenlo. Kardom.